Réveille-toi. On est l'heure de se réveiller. Ouais, c'est bon, je suis réveillée. On est quel jour là? On est 12 mai. C'est l'anniversaire des faux jumeaux? Oui. Et on n'a rien acheté, on a oublié. Vite, va t'habiller, va acheter des trucs pour l'anniversaire. Mais j'ai même pas d'argent. Et c'est quoi ça alors, hein? Ah oui, c'est vrai, j'ai de l'argent. Hein? Non, c'est de l'argent, hein. Vas-y, je descends en bas faire le petit déjeuner. Quand t'as fini de t'habiller, ramène les petits en bas. Ok. Oh, toujours au dernier moment. C'est pas possible. Vite. Faut qu'on y aille. J'ai même pas le temps de m'habiller. Venez, venez, venez. Vite. Vite, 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 vite. Vite, vite, vite. Qu'est-ce que je fais dans la poussette? Je suis bloquée. Viens, petit bébé. Chérie! Ouais, je suis là. Tiens, je te pose les petits. J'y vais. Ok? Vas-y. Oh, c'est joli. Moi aussi, j'en veux. C'est marrant. Hein. Bon, vas-y, j'y vais vite. Cours, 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 cours. Bon, moi, je vais finir de préparer tout ça. Il me faut une assiette. Vite, une assiette. On va mettre ça. Vite, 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 vite. Il n'y a même plus de place. Tiens, je vais mettre là, c'est pas grave. Ils vont se servir. S'ils ont faim, bah, ils ont faim. S'ils ont pas faim, ils ont pas faim. Puis c'est tout. Avec la poubelle. Vite, vite, vite. Tiens, il y a encore des trucs là. C'est parfait. Les bonbons. Oh, je suis pas trop fan, mais bon. Faut bien donner ce qu'on a. Hop, hop. Oh, je les laisse dedans, c'est bon. Voilà. Et des fruits. Je vais le poser là. Non. Voilà, c'est bon. Maintenant, je vais donner le biberon au petit. Asseyez-vous. Oui, on donne le biberon, c'est bon, je donne le biberon. Et le biberon. Tiens. Et tiens. Allez, chute. Qu'est-ce que tu bipes, toi? Je viens de rentrer. Oh, bonjour. Bonjour. Je sais pas quoi. Je sais pas quoi acheter, moi. Oh, tiens, du jus pour l'anniversaire. Je vais prendre 2 briques. Parce qu'il y aura peut-être beaucoup d'enfants, je sais pas. Ouais, il y a du papier toilette à la maison. On n'a pas besoin d'animaux. Ah, tiens, le bonnet. Oui. Hop, hop. Ça, tiens, m'en fous, je prends ça. Hop, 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 hop. Oh non, mince. Oh, bonjour. Bonjour. Est-ce que je peux avoir la mallette de trucs derrière vous, s'il vous plaît? D'accord. Merci. Et avec la... Voilà, merci. Ensuite, l'avion, s'il vous plaît. Merci, merci. C'est quoi ça là-bas? Non, rien, c'est un vase, d'accord. Merci. Et le ballon de foot, s'il vous plaît. D'accord. Oula, pardon. Merci. Au revoir. Au revoir. Eh non, monsieur, vous avez oublié de payer. Ah oui, c'est vrai. Bah, tenez. Merci. Et là-bas, vous avez payé? Non, c'est vrai. Il retourne. Bah oui, c'est normal que ça pique. Merci. Au revoir. Oh là là! Je vais regarder ici s'il n'y a pas des trucs pas trop chers parce que j'ai pas beaucoup d'argent. Bonjour. Bonjour. Vous pouvez laisser vos affaires là, s'il vous plaît? Ok, ok, je laisse mes affaires là. Merci. Ça aussi. Tenez, voilà, merci. Au revoir. Ah, parfait. Attends. Monsieur, est-ce que vous avez un carton, s'il vous plaît? Là-bas, par terre. Ok, merci.
Vite, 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 vite. Qu'est-ce que c'est que ça? Oh, parfait. Hop, direct. Le ballon. Un panier. Bon, je ne sais pas pourquoi je panier. Pas grave. Allez, les fruits d'anniversaire, s'il vous plaît. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. C'est quoi ça? Oh, vas-y, hop. Un thème chelou, c'est pas grave. 2020. On n'est pas venu pour des ballons, tu vois. L'amoureuse. On va prendre ça directement. Hop, parfait. Pour le gâteau. Donc on va garder ça. Ah. Hop. On va aller. Un peu de non. Ah, attends. Allez, je vais partir avec ça. Wow, il y a une place. Tiens, la musique est éteinte. Tenez, monsieur, je vous achète tout ça. Ça fera 2 $. Vous mangez de l'argent? Oups, vous m'avez vu. Désolé. Bon bah, merci. Au revoir. Au revoir. Qu'est-ce qu'il est long, celui-là. Oh, c'est lourd. Ah bah, il est là. Je suis essoufflée. Reste assis, Clépi, je vais m'occuper de ça. Qu'est-ce qu'il a acheté encore? Des cadeaux. Je les mets là. Pour après. Des trucs comme ça, des ballons. Des ballons, des ballons. Waouh. Beaucoup de ballons. Ouais, plein de trucs, quoi. Bah, merci, c'est gentil d'avoir payé avec mon argent. Bref, je vais installer tout ça. Monte en haut. Ok. On m'a dit de faire quoi déjà? Oh. Ah oui, je sais ce que je vais faire. Je ne peux pas les réveiller maintenant. Je vais dire aux filles de descendre en bas pour que j'emménage leur chambre pour y faire une soirée pyjama. Ils vont se coucher là, les 2 filles. C'est parti. Réveillez. Lina, réveille-toi. Quoi? Réveille-toi. Okay. Vous allez vous recoucher, vous inquiétez pas, suivez-moi. Okay. Allez. Allez. Foncez. Allez se coucher là. Allez se coucher. Voilà. Je vais leur enlever tout ça. Non. Je vais tout mettre dans ce sac. Et bon. Je reviens quand j'ai tout terminé. C'est bon, j'ai tout enlevé, j'ai plus qu'à tout descendre en bas. Il faut que je remette tout dans l'ascenseur. Oh. Attends, ferme.
Ensuite, je vais mettre des matelas. Pour aller les chercher. Ok, je pense que c'est bon comme ça. Il y a assez de place à mon avis pour tout le monde. Maintenant, je vais changer tous ces trucs-là. Bon, maintenant, je vais ranger tout ça. C'est parti. Par contre, je sais pas où mettre tout ça. Bon, tant pis, on va tout mettre ici. Où je lance. Allez. Hop, hop. Juste la poussette. Non, ça va pas ici. Non, non. Voilà. Bon. Je redescends en bas. Oh, maman. Oh, va voir maman, vite. Vas-y, va voir maman. Vite. Cours, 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 cours. Cours, va voir maman, vite. Waouh. C'est magnifique. Waouh. Aïe, aïe, il est là. C'est beau. Aïe, aïe, aïe. Désolée pour les bruits. Waouh, chérie, comment t'as fait ça? Je sais pas, mais là, je suis archi essoufflée. Désolée parce qu'il y a ma petite soeur qui parle. Elle a 2 ans. Du coup, c'est hyper beau. Je sais pas comment t'as fait ça. Ouais, je suis hyper essoufflée. Waouh, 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 waouh. J'ai fait un truc. J'ai pensé à faire une soirée pyjama. Et je me suis dit, pourquoi pas faire une soirée pyjama. J'ai pris toutes les affaires des filles, je les ai mis dans la chambre des petits. Et tout en haut, comme ça, c'est pour les autres. Ah ouais? Bah vas-y. Bah attends, je prends mon téléphone. J'appelle les familles, vas-y. Vas-y. Oui, allô, bonjour. C'est la maman de Luna et de Lenzo. C'était pour vous dire que on fera une soirée pyjama pour l'anniversaire de Lenzo et Luna. Et je suis désolée de vous dire ça au dernier moment, mais est-ce que vous pouvez déposer vos enfants ce matin jusqu'à demain soir? Ok, merci. Rendez-vous dès que vous pouvez. D'accord, merci. Allô, bonjour, oui. Allô, bonjour, oui. Allô, bonjour, oui, ça serait pour l'anniversaire des enfants. Allô, bonjour, oui, ça serait pour l'anniversaire des enfants. Ok, ensuite je vais appeler 20 familles. J'espère qu'ils vont tous venir. T'as mis combien de vie, toi? J'en ai mis 22. Bah, parfait. Normalement, ils vont tous arriver. C'est super. On n'a plus qu'à attendre. Parce que là, quand même, il est 8h. Non, il est quelle heure là? Il est 9h. Ah, ça m'appelle. Allô? D'accord. Vous êtes devant? Ok, bah sonnez à la maison et voilà. Bah, la porte, chérie, ça va arriver. Ok. Mais ils sont tous déjà là! Ils sont tous déjà là! Bonjour, rentrez, rentrez. Bonjour. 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 Bonjour, bonjour. Ok, vous pouvez y aller vous asseoir. On va déjeuner, manger, tout ça et tout. Et voilà, on attend les autres. Bonjour madame. Bonjour. Merci, vous pouvez... Tiens, allez jouer dans le jardin s'il vous plaît. Ouais, c'est où? Tout au bout. Ok. Waouh. Waouh, waouh. Vous pouvez tous mettre un bonnet. Ok, moi je vais mettre... Et vos affaires, déposez-les dans le petit truc là. Oui.
Allez, dans le jardin, dans le jardin. Tiens, prenez un bonnet. Hop, merci. Tiens, merci. Tiens, merci. Il y a vraiment beaucoup d'enfants. Ouais. Moi aussi, je prends mon temps, bien sûr. Il faut qu'on aille dans le jardin quand même parce que... Moi je vais dans le jardin avec les bébés et moi je vais réveiller les enfants. Ok, ça va. Bonjour tout le monde. Alors vous êtes content d'être là? Oui. Je peux m'asseoir? Oui. Vous êtes super content d'être là? Oui. Oui, super content. Et pourquoi vous êtes content? Parce que c'est la première fois qu'on va à un anniversaire. Ah ouais, c'est tous la première fois? Oui. Bah, on a 6 ans, mais on n'a jamais fait de grand anniversaire sans nos parents. Du coup, c'est le bordel. Bon, c'est pas grave. Joyeux anniversaire, les enfants! Joyeux anniversaire, les enfants! Joyeux anniversaire, les enfants! Joyeux anniversaire! Oh, merci, papa! Merci, papa! Mon fils. Oh, qu'est-ce qui se passe encore? Bah, c'est bien sorti, frères et sœurs, réfléchis un peu. Oh, pardon, je savais pas. Ok. Bon. Allez vous habiller et descendez tous en bas, s'il vous plaît. Ok. Qu'est-ce qui se passe encore? Papa! Pourquoi toutes mes affaires, ils sont là? Oh, non, papa! T'inquiète pas. Et papa, pourquoi t'as un bonnet sur la tête? T'inquiète pas. Va t'habiller et descendez tous en bas. Ok. Lenny. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Il est sur celui-là. Joyeux anniversaire! Oh, papa! Bah voilà, enfin! Réveille-toi! T'as pris 20 heures à te réveiller, toi. C'est marrant, c'est pas pris fait exprès. Oh là là! Oula! Fais attention, toi! Voilà, on y va. On va t'habiller et descends en bas. Vas-y. Faites ce que je vous ai dit. Les filles, du coup, vos affaires sont là. Faites ce que je vous ai dit et descendez tous en même temps en bas. Ça évitera de faire monter des l'ascenseur, ok? Ok. C'est bizarre quand même. Papa soit comme ça. Exactement. Oh, j'avoue, c'est chelou. Bref, vas-y. Mais de toute façon, on a pris notre douche hier soir, donc on va pas se laver. Qu'est-ce qu'il raconte? Ouais, j'avoue, on se lave le soir. Mais... ouais. À mon avis, avec l'anniversaire, on va pas se laver ce soir. Hein. J'avoue. Bref, vas-y, on s'habille. Vas-y, moi je m'habille. Vas-y, je mets ça, moi. C'est KLS. Non, c'est gênant. Eh, mais il fait beau. Est-ce qu'il fait beau? Non, je mets pas ça. Voilà, je suis bien habillée là. Moi, je vous attends dans l'ascenseur, les filles. Et les garçons. Attends. Joyeux anniversaire, mon petit frère. Toi, je te dis pas joyeux anniversaire. Je rigole. Joyeux anniversaire. Merci. C'est la fin de cette vidéo. On se retrouve dans la prochaine vidéo. Allez dans mon compte, likez, abonnez-vous. Et bah, la partie 2 sera dans mon compte. Dans quelques instants. Bon bah, salut, on se retrouve dans la partie 2.